ecco lì ecco lì che arrivano tutti quanti ecco lì che c'è la cammina a chiudere oh lì fuori vuol frate è bello stai giù stai ma questo è due in poi da la parichina non ce l'ho le carte ma ci porti dai mamma mia fai il copo puri stai giù stai giù stai giù stai giù vuoi fare la parte vuoi fare una cazzazzina non ho capito io lo faccio guarda giusto in tempo lo levato poca break qua giù c'è paulino io non ho fatto niente che animali signore c'era un buco per terra c'era la tara sotto terra e scappare da lì ma nero dopo un'imazzata di gioco ma te capi che lo fai senza capire c'era il trattore di calabroni c'era il trattore di calabroni c'era il trattore di calabroni